A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz aac, meih mbuo haaix dauh maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, maaih hnyouv oix ceix mbuo ganh nyei sienx fim, maaih hnyouv oix ceix mbuo nyei jiu-baang nyei sienx fim, mv baac haiz ganh mau haic, doqc Ging-Sou yaac maiv bieqc hnyouv, daux gaux yaac maiv taux dorngx, maiv maaih qaqv tengx jiu-baang nor, gunv liouh hnyouv zimh jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie mbuo oix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih bun meih mbuo muangx, tengx meih mbuo bieqc hnyouv camv jienv faaux, tengx meih yaac tengx jiu-baang nyei sienx fim hlo jienv mingh oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo nyei ziangh maengc hnoi jiex hnoi maaih Ziouv nyei baengh orn. Yie se Jiem En orqc. Ih hnoi se longx haic nyei ziangh hoc dongh mbuo daaih yiem naaiv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, duqv njaaux Ging-Sou yaac porv mengh Ging-Sou yiem mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, bun mbuo yietc zungv zuangx Iu-Mienh jiu-baang, ndo wuov muoz-doic, ong-gux, gorx-youz, dorc nziex duqv maaih qangx caux jienv hoqc hiuv taux Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ih hnoi nyei Ging-Sou se yiem Hakv^gai da'nyeic zaang da'faam mingh taux da'feix yiemc. Hakv^gai da'nyeic zaang da'faam mingh taux da'feix yiemc. Ndaangc mbuo oix porv mengh naaiv douc Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz orqc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlaan jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih za'gengh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie mbuo yiem naaiv weic hoqc hiuv Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz, bun yie mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh korv-lienh tengx yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, dorh yie haih zoux Ziouv nyei gong fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, porv mengh naaiv deix Ziouv nyei Ging-Sou, haih bun mienh muoz-doic lomh nzoih bieqc hnyouv taux Ziouv fiev daaih nyei zien leiz, weic ceix dauh dauh mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo liepc wuonv, sienx wuonv, kaux wuonv Ziouv nyei Ging-Sou, maiv mbungh mbienv yaac maiv tuix bouc. Laengz zingh Ziouv oc. Bun yie mbuo lomh nzoih hoqc hiuv yaac hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hakv^gai da'nyeic zaang da'faam mingh taux da'feix yiemc. Yiem da'faam yiemc Ging-Sou gorngv, Yiem meih mbuo mbu'ndongx corc zengc haaix dauh duqv buatc jiex zinh ndaangc wuov norm biauv maaih nyei njang-laangc? Ih zanc meih mbuo buatc hnangv haaix nor? Meih mbuo mangc buatc maiv ndongc yietc deix wuov norm fai? Yiem da'feix yiemc, Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux naaiv kang sic? Ninh ganh bun ninh mbuo mbenc sung nyei. Da'feix yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, O Se^lupv^mbaa^mben aac, gunv bungx hnyouv. O Ye^ho^saa^ndakc nyei dorn, Ye^su^waa domh sai mienh aac, gunv bungx hnyouv. Yiem naaiv deic-bung nyei zuangx baeqc fingx aac, gunv bungx hnyouv aqv. Ziouv hnangv naaiv gorngv. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Gunv zoux gong weic zuqc yie caux meih mbuo yiem. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv Ziouv gorngv mbuox mbuo gunv bungx hnyouv, gunv bungx hnyouv, gunv bungx hnyouv zoux Ziouv nyei gong weic zuqc Ziouv caux mbuo yiem. Meih oix hnangv haaix nor dau Tin-Hungh? Meih oix hnangv haaix nor zoux? Se gorngv Ziouv mbuox meih gunv bungx hnyouv Ziouv, Ziouv oix caux meih yiem. Yiem naaiv Tin-Hungh kuinx ninh mbuo i diuh longc jienv haic nyei dorngx. Da'yietv ninh gorngv gunv bungx hnyouv. Ziouv kuinx I^saa^laa^en, kuinx zoux hlo nyei mienh, longc jienv se gunv bungx hnyouv. Ziouv gorngv taux buo nzunc, mienh muoz-doic, ninh caux dongh hungh jaa gunv guoqv nyei mienh, caux buoqc zaangc nyei bieiv zeiv, yaac caux baeqc fingx fih hnangv nyei gorngv, gunv bungx hnyouv. Gunv bungx hnyouv maaih haaix nyungc eix leiz? Ih hnoi Tin-Hungh oix mbuox meih gunv bungx hnyouv Ziouv. Meih za'gengh duqv bungx hnyouv Ziouv nyei fai yiem meih nyei maengc? Maaih ziex nzunc mbuo haiz ei baamh mienh mangc fai ei baamh mienh funx, mbuo baamh mienh kungx bungx hnyouv ganh gauh camv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, mienh nzengc camv bungx hnyouv ganh, bungx hnyouv ganh nyei banh zeic, bungx hnyouv ganh nyei cong-mengh, cingx daaih maiv haih sienx kaux Tin-Hungh. Weic zuqc buatc sienx Tin-Hungh nyei jauv benx hnangv jangx maiv maaih gorn-ndoqv, maiv maaih gorn-baengc. Tin-Hungh hnangv nor haih guangc mienh nyei zuiz? Tin-Hungh hnangv nor haih njoux mbuo mienh nyei maengc? Naaiv buatc hnangv jangx hnangv haaix nor haih sienx duqv? Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, gunv bungx hnyouv Ziouv. Tin-Hungh donv I^saa^laa^en taux buo nzunc, maiv daan zoux hungh jaa nyei gunv guoqv mienh, zoux bieiv zeiv nyei mienh oix zuqc bungx hnyouv Ziouv. Naaiv se benx hnangv jangx waac liangv nyei mv baac jienv haic nyei waac, dongh oix zuqc ei jienv zoux. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih caux yie yiem orqv haic nyei baamh gen, maaih haaix nyungc donv mbuo nyei fai? Camv norm dorngx Tin-Hungh nyei gong maiv hiaangx corc fu-sux Tin-Hungh duqv deix baav hnangv. Mbuo oix zuqc hnamv, oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Mbuo oix zuqc hnangv haaix nyungc zoux? Tin-Hungh dau, Setv mueiz yie kuinx meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Hnamv nyei mienh doic, mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Naaiv se dongh Baulo kuinx E^fe^so Zingh nyei jiu-baang. Ninh fiev yiem E^fe^so 6 zaang 10 yiemc gorngv, Setv mueiz yie kuinx meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Mbuo nyei ziangh maengc mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se gorngv mbuo kaux mbuo ganh maiv haih zoux duqv. Mv baac mbuo oix zuqc kaux Tin-Hungh, kaux Ziouv Yesu longc ninh nyei domh qaqv. Mienh muoz-doic, Ziouv Yesu dongh daic yiem ziepc nzaangc jaax nangh daaih nyei domh qaqv, ninh hingh jiex zuiz, hingh jiex Saadaan, hingh jiex mienv nyei hungh, hingh nzengc nyungc-nyungc baamh gen orqv nyei jauv. Ninh hingh jiex aapv eix, hingh jiex zuiz. Weic naaiv ninh daic mingh nangh daaih ninh ziouc benx maaih domh qaqv haic nyei Ziouv, dongh haih tengx meih, haih tengx yie. Se gorngv mbuo mingh kaux fai bangc kaux ninh nor, mbuo ziouc duqv hingh jiex. Mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc nyiemc gorngv ganh zoux maiv cuotv haaix nyungc. Naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo. Mbuo ganh oix zuqc laengz, oix zuqc nyiemc gorngv, Ziouv aah, yie ganh zoux maiv cuotv haaix nyungc. Kungx Tin-Hungh hnangv, kungx Tin-Hungh ganh haih zoux, haih tengx yie duqv hnangv. Mbuo oix zuqc bungx hnyouv ninh. Gunv bungx hnyouv Ziouv. Se gorngv mbuo bungx hnyouv Ziouv bun cing gorngv mbuo laengz nyiemc gorngv mbuo se zuiz-mienh, mbuo ganh maiv haih njoux mbuo ganh, mbuo cingx daaih oix zuqc kaux Tin-Hungh, oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, weic haaix diuc mbuo maiv bungx hnyouv Tin-Hungh? Weic zuqc mbuo corc sienx gorngv mbuo corc maaih cong-mengh, mbuo corc haih zoux duqv nyei, mbuo corc maaih qaqv nyei, mbuo ziouc haih zoux duqv nyei. Mbuo oix ei mbuo ganh nyei za'eix zoux ndaangc mangc gaax, mbuo oix ei mbuo bieqc hnyouv nyei jauv zoux mangc gaax ndaangc, mbuo oix ei mbuo sienx nyei jauv seix zoux mangc gaax ndaangc liuz, se gorngv zoux maiv duqv nor, se gorngv mbuo benx zoux maiv mingh nor, mbuo cingx daaih bungx hnyouv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, naaiv se mbuo baamh mienh nyei fiem-fingx. Mbuo baamh mienh nyei aapv eix se dongh naaiv. Mbuo maiv duqv hoqc hiuv taux bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh ndaangc. Mv baac mbuo hoqc bangc mbuo ganh nyei qaqv ndaangc. Mv baac Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, gunv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh. Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang 34 yiemc gorngv, sienx nyei mienh mborqv daic domh douz, biaux ndutv maiv zuqc zuqc ndaauv daix. Ninh mbuo mau mv baac henv jiez daaih. Tin-Hungh gorngv ninh ginv dongh baamh mienh funx mau nyei maiv zeiz. Tin-Hungh ginv meih, ginv yie, se dongh mbuo mau nyei mienh, maiv maaih qaqv nyei mienh, maiv maaih banh zeic, maiv maaih cong-mengh nyei mienh. Ninh maiv ginv dongh zoux daaih nzueic nyei biauv fai domh dorngx. Ih zanc camv norm faix nyei jiu-baang hlo jienv faaux camv. Laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh ginv meih se dongh mbuo faix nyei, dongh mbuo mau maiv maaih qaqv, maiv nzueic, maiv maaih mengh dauh nyei mienh. Weic Tin-Hungh oix biux mengh Tin-Hungh nyei hatc maaz, oix biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv haaix nor tengx dongh mau nyei mienh, dongh maiv maaih banh zeic nyei mienh, dongh mienh mangc piex nyei mienh, haih benx dongh longc duqv nyei mienh, dongh mienh mangc maiv faaux mueic nyei mienh, haih benx dongh Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem ninh nyei maengc nyei mienh, weic bun cing wuov dauh se benx Tin-Hungh zoux gong yiem ninh nyei maengc. Maiv zeiz wuov dauh ganh nyei banh zeic, maiv zeiz wuov dauh ganh nyei cong-mengh. Weic naaiv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ginv dongh baamh mienh funx mau nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo oix zuqc yiem Ziouv henv jiez daaih. Mbuo maiv haih yiem haaix ndau nyei qaqv henv jiez daaih. Mbuo maiv haih yiem mbuo ganh nyei banh zeic henv jiez daaih, weic zuqc mbuo nyei banh zeic maaih ziangh hoc haih dingh. Mbuo haih yiem mbuo ganh nyei qaqv cong-mengh henv jiez daaih, weic zuqc mbuo nyei cong-mengh yaac maaih ziangh hoc haih dingh. Mbuo maiv haih yiem mbuo ganh nyei banh zeic, mbuo nyei cong-mengh, mbuo nyei zinh nyaanh, mbuo nyei mengh dauh, mbuo nyei mengh hoc, mbuo nyei zinh zoih henv jiez daaih, weic zuqc naaic nyungc naaic deix jauv haih maaih ziangh hoc dingh, haih maaih ziangh hoc nzengc. Camv nzunc Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv. Baulo yaac mbuox lunx nyei zunh doz mienh, ninh mbuox Ti^mo^tai yiem 2 Ti^mo^tai 2 zaang 1 yiemc gorngv, Yie nyei dorn aac, meih oix zuqc kaux Giduc Yesu ceix bun nyei en henv jiez daaih. Weic haaix diuc Baulo mbuox Ti^mo^tai gorngv, Yie nyei dorn aac, meih oix zuqc kaux Giduc Yesu ceix bun nyei en henv jiez daaih? Baulo funx Ti^mo^tai se benx ninh nyei lingh wuonh nyei dorn, weic zuqc ninh maaih buonc ceix, maaih buonc tengx Ti^mo^tai hiuv duqv Tin-Hungh yaac souv wuonv, hiuv duqv Ziouv Yesu souv wuonv yaac fungx maengc fu-sux Tin-Hungh, zoux Ziouv nyei gong, zoux fin-saeng goux E^fe^so Zingh nyei jiu-baang. Ih zanc ninh yaac fiev fienx kuinx orn hnyouv mbuox Ti^mo^tai, Yie nyei dorn, lingh wuonh nyei dorn aac, meih oix zuqc kaux Giduc Yesu ceix bun nyei en henv jiez daaih. Weic haaix diuc Baulo mv gorngv mbuox Ti^mo^tai gorngv, Meih oix zuqc kaux yie, oix zuqc muangx yie nyei waac henv jiez daaih. Meih oix zuqc kaux yie dongh yie njaaux nyei waac henv jiez daaih, fai meih oix zuqc muangx yie gorngv nyei waac, yie dorh meih nyei waac henv jiez daaih. Maiv zeiz. Baulo gorngv, Meih oix zuqc kaux haaix dauh? Maiv zeiz kaux Baulo. Kaux Giduc Yesu nyei en, dongh Tin-Hungh ceix en bun Ti^mo^tai hnangv haaix, Ti^mo^tai oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei en henv jiez daaih. Mienh muoz-doic aac, meih caux yie fih hnangv nyei. Meih caux yie oix zuqc kaux Tin-Hungh nyei en, oix zuqc kaux Yesu Giduc ceix bun nyei en, dongh meih duqv zipv Tin-Hungh nyei en hnangv haaix, oix zuqc kaux naaic nyungc en henv jiez daaih. Meih duqv zipv Tin-Hungh njoux meih, korv-lienh meih, guangc meih nyei zuiz, fioux meih, bun meih benx cing-nzengc nyei mienh, bun meih benx ninh nyei naamh nyouz, oix zuqc kaux naaic nyungc en henv jiez daaih. Naaic se bun meih maaih lamh hnamv. Naaic se bun mbuo Iu-Mienh maaih lamh hnamv. Weic naaiv Baulo kuinx Ti^mo^tai, Yie nyei dorn aac, meih oix zuqc kaux Giduc Yesu ceix bun nyei en henv jiez daaih. Ninh caux sienx fim nyei dorn gorngv nqa'haav laai leih hiaang waac. Ninh gorngv, Meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, oix zuqc henv jiez daaih. Naaiv se benx hnangv ninh fiev setv mueiz nqa'haav laai ninh fu-sux Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Benx 2 Ti^mo^tai naaiv buonv sou benx setv mueiz nqa'haav laai kuinx Ti^mo^tai, oix bun ninh hiuv meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, oix zuqc henv jiez daaih. Nziex naaiv za'gengh benx orn hnyouv nyei kuv waac bun taux mouz laanh mienh yiem ih hnoi, bun taux dauh dauh dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Haaix dauh dongh sienx gorx Tin-Hungh haiz oix suei jienv njiec, haiz namx hnyouv oix guangc Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, yie oix mbuox meih gorngv, meih oix zuqc kaux Giduc Yesu ceix bun meih nyei en henv jiez daaih oc. Meih oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh ceix en bun meih hnangv haaix. Meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, oix zuqc henv jiez daaih, dongh kaux Tin-Hungh nyei en henv jiez daaih. Mienh muoz-doic aac, dauh baav mienh nziex oix gorngv, yie zoux faix nyei mienh fu-sux Tin-Hungh duqv deix baav hnangv. Yie mbuo nyei mienh zoqc maiv maaih haaix nyungc eix leiz. Yie mbuo jiu-baang mienh zoqc haic, yie mbuo maiv haih zoux haaix nyungc lorqc. Fai yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih ndau wuov, maaih mienh kungx mienh gox mienh hnangv, mbuo maiv haih zoux haaix nyungc lorqc. Mbuo nyei jiu-baang jomc kouv, mbuo nyei jiu-baang ga'naanh maiv haih hnangv ganh dauh nyei jiu-baang. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv dungx mangc faix Tin-Hungh, maiv dungx buatc Tin-Hungh hnangv mbuo faix. Tin-Hungh dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, maaih qaqv maaih hatc maaz, haih zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc, haih zoux mbuoqc horngh nyei sic ninh hnangv haaix nor haih dorh daic nyei mienh haih nangh daaih. Tin-Hungh yaac haih tengx meih duqv, mienh muoz-doic aac. Oix zuqc mangc Tin-Hungh, maiv dungx mangc ganh zoux faix nyei mienh. Oix zuqc mangc Tin-Hungh se haaix dauh yiem mbuo nyei maengc. Hnamv nyei gorx-youz aac, se gorngv meih hnangv naaic nor hnamv, mienv nyei hungh oix nduov meih, Saadaan oix nduov meih, bun meih maiv haih henv jiez daaih, bun meih maiv haih souv jiez sin daaih, bun meih haih hnoi jiex hnoi yiem jienv mingh hnangv, maiv hnamv gorngv Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem meih nyei maengc, maiv hnamv gorngv meih haih zoux dongh Tin-Hungh a'hneiv bun meih zoux nyei gong. Maiv dungx muangx Saadaan nduov mbuo nyei maengc. Tin-Hungh ganh funx haaix dauh zoux faix, haaix dauh zoux longc jienv, se yiem Tin-Hungh. Gong camv haic. Hnangv Ging-Sou gorngv, mbiauh nqaauv, mbiauh yangh nzengc, qiemx zuqc gong-mienh. Tin-Hungh gorngv mengh nyei gorngv taux longc jienv nyei se oix zuqc sienx Tin-Hungh nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh caux meih yaac caux yie gorngv, oix zuqc ging hnyouv sienx wuonv. Oix zuqc ging hnyouv sienx wuonv. Oix zuqc daamv hlo yaac henv. Maaih ziex nzunc mbuo daamv faix jiex ndaangc, zoux bun mbuo maiv haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Se gorngv mbuo daamv faix jiex ndaangc, bun mbuo maiv haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang 13 yiemc, Baulo fiev taux yiem Ko^lin^to Zingh hnangv gu'nguaaz nyei Giduc Mienh. Ninh oix zoux bun ninh mbuo hlo jienv faaux, aengx yiem Tin-Hungh henv jiez daaih. Mbuo qiemx zuqc naaiv nyungc mienh fu-sux Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix meih hlo benx domh mienh, maiv zeiz hnangv gu'nguaaz. Maiv zeiz sienx Tin-Hungh daaih 10 hnyangx yaac hnangv gu'nguaaz. Tin-Hungh oix mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang haih benx domh mienh, haih zunh Ziouv nyei kuv fienx, haih paaiv haengh douh, haih zoux Ziouv nyei gong gormx lungh ndiev. Weic zuqc taux ziangh hoc dongh mbuo Iu-Mienh oix zuqc souv jiez sin daaih zoux Ziouv nyei gong, zoux haengh douh nyei gong. Baulo caux Ko^lin^to Mienh gorngv, yie mbuo longc nyei wuoqc ginc se maiv zeiz baamh mienh nyei wuoqc ginc, se Tin-Hungh henv haic nyei wuoqc ginc, porx waaic win-wangv wuonv haic nyei dorngx, se porx waaic mienh nzaeng nyei nyungc-nyungc jaav sic. Da'nyeic Ko^lin^to da'10 zaang da'4 yiemc. Yiem da'nyeic Ko^lin^to da'10 zaang da'5 mingh taux da'6 aengx gorngv jienv mingh hnangv haaix, caux ceng-hlo nyei nyungc-nyungc, dongh laanh jienv maiv bun mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei sic. Yiem hnyouv hnamv cuotv yietc zungv nyei za'eix, yie oix hingh jiex bun guei Giduc nzengc. Yie mbuo liuc leiz ziangx zuov meih mbuo gengh ei jienv yie mbuo nyei waac. Haaix dauh maiv muangx, yie mbuo ziouc dingc wuov dauh nyei zuiz. Aengx haih gorngv duqv nyungc, se maiv gunv zoux faix fai hlo, mbuo oix zuqc longc hnyouv muangx Tin-Hungh. Oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh caux I^saa^laa^en Mienh gorngv, gunv bungx hnyouv, zeiz nyei, gunv bungx hnyouv. Naaiv norm singx dinc maiv hnangv loz singx dinc nzueic kuh mangc. Yie hiuv nyei, mv baac gunv bungx hnyouv. Zeiz nyei, ih zanc ninh mbuo zoux nyei singx dinc maiv hnangv Saa^lo^morn zoux nyei singx dinc nzueic, mv baac gunv bungx hnyouv. Naaiv se orn hnyouv donv nyei waac. Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv taux buo nzunc. gunv bungx hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni, yie ni, mbuo oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei waac ginc. Mbuo gunv bungx hnyouv Tin-Hungh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, Tin-Hungh haih longc meih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Weic naaiv meih gunv bungx hnyouv Tin-Hungh, Tin-Hungh oix longc meih haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Maiv gunv meih maiv haih zoux, mv baac Tin-Hungh haih zoux duqv, se gorngv meih a'hneiv bun Tin-Hungh longc meih nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh a'hneiv, Tin-Hungh maaih hatc maaz. Meih nyei buonc, yie nyei buonc se mbuo gunv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh hnangv, bun Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc dongh Tin-Hungh caux mbuo gorngv se bungx hnyouv nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, meih hnangv haaix nor bungx hnyouv Tin-Hungh yiem meih nyei maengc? Da'nyeic, zoux jienv gong mingh. Zoux jienv gong mingh. Da'yietv gunv bungx hnyouv. Da'nyeic gunv zoux jienv gong mingh. Oix zuqc bun Tin-Hungh gauh jienv jiex. Se gorngv mbuo mingh taux tin-dorngh yaac souv yiem Giduc nyei nza'hmien, yie hnamv daaih mbuo oix buatc yiem nduov Lu^te fai Wesele fai Billy Sunday naaiv deix yietc zungv Tin-Hungh nyei gong-mienh dongh yiem ndaangc mbuo nyei lungh ndiev. Ninh mbuo ziepc zuoqv hnamv Tin-Hungh, fu-sux Tin-Hungh, yaac aengx caux Billy Graham nyei lungh ndiev mienh. Naaiv ninh mbuo yietc zungv dongh ziepc zuoqv nyei hnamv Tin-Hungh wuov deix. Da'baav mienh zoux gauh hlo ninh mbuo. Yie mbuox jiex caux yiem loz nyei jiu-baang fu-sux Tin-Hungh nyei mienh gorngv, yiem Maggie fin-saeng ninh gorngv orqc, maaih hnoi mbuo souv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, ninh oix heuc dauh baav m'sieqv dorn cuotv nza'hmien maengx yaac gorngv, wuov zanc weih gorn Maggie zoux goux naaiv norm jiu-baang nyei mienh. Naaiv dauh m'sieqv dorn benx jiu-baang nyei mienh. Ninh maaih mengh hoc jiex, yie oix bun zingh nyeic ninh. Yie oix naaic meih mbuo hiuv duqv ninh nyei fai? Meih mbuo oix dau maiv hiuv. Yie mbuo liemh zungv maiv haiz jiex ninh nyei jauv. Ninh yaac benx laanh maiv maaih mengh hoc nyei jiu-baang mienh. Kungx maaih dauh dorn-ndoqc hnangv. Nqox guangc ninh mingh. Ninh ganh dorh ninh nyei dorn nqa'haav, fungx ninh nyei dorn mingh zoux dauh kuv haengh douh. Naaiv dauh ziepc zuoqv nyei m'sieqv mienh maiv duqv souv jiex cin dauh mienh nyei nza'hmien gorngv waac, mv baac duqv caux dauh mienh gorngv, naaic se dongh Tin-Hungh oix bun ninh zoux nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yie hnamv daaih wuov zanc mbuo ziouc mengh baeqc. Se gorngv mbuo souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, ninh ziouc mbuox mbuo gunv bungx hnyouv yaac zoux. Mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei gong. Gunv bungx hnyouv yaac zoux ei jienv Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong. Meih ni? Ih zanc meih duqv bungx hnyouv zoux ei Ziouv bun meih zoux nyei gong fai? Fai meih mingh kungx beiv ganh dauh? Fai meih kungx hnamv taux ganh maiv maaih banh zeic, kungx hnamv taux ganh maiv maaih qaqv, maiv cong-mengh, maiv maaih zinh nyaanh, ganh maiv haih zoux? Se gorngv hnangv naaic, meih mangc piex Tin-Hungh. Meih oix zuqc mangc gorngv Tin-Hungh bun meih zoux nyei hnangv haaix. Meih gunv bungx hnyouv yaac zoux jienv mingh. Maiv gunv yiem naaiv baamh gen lungh ndiev maiv maaih mienh taaih ceng meih, mv baac meih gunv bungx hnyouv yaac zoux jienv mingh, weic zuqc Tin-Hungh maiv la'kuqv meih nyei maengc. Nernh Jiex nyei Ziouv oix gorngv, gunv zoux yaac bungx hnyouv yie. Gunv zoux weic zuqc yie caux meih mbuo yiem. Naaiv se Tin-Hungh orn hnyouv nyei kuv waac. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix bun meih hiuv gorngv Tin-Hungh caux meih yiem. Ninh maiv guangc meih. Win-wangv maiv gaengh baaic waaic Saa^lo^morn ceix daaih nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei njang-laangc zungv leih nqoi singx dinc mi'aqv. Yie sienx gorngv Maa^natv^se nyei lungh ndiev Tin-Hungh nyei njang-laangc leih nqoi singx dinc aqv. Maa^natv^se se orqv haic nyei hungh. I^saa^laa^en Mienh nyei maengc ndortv njiec aiv njiec, weic zuqc Maa^natv^se gunv guoqv nyei ziangh hoc. Yie sienx gorngv ndongc haaix yaac se yiem ninh nyei lungh ndiev, Tin-Hungh nyei njang-laangc leih I^saa^laa^en Mienh. Da'faanh yie gorngv zuqc nyei nor, ndaangc Mbaa^mbi^lon oix mborqv baaic singx dinc 125 hnyangx wuov, Tin-Hungh nyei njang-laangc leih nqoi singx dinc aqv. Hnangv naaic, yiem Hakv^gai nyei lungh ndiev wuov deix mienh gox mienh faix nyei ziangh hoc buatc jiex Saa^lo^morn ceix daaih nyei singx dinc. Mv Mv baac kungx buatc ga'nyiec weic zuqc Tin-Hungh nyei njang-laangc leih nqoi naaic lauh aqv. Za'gengh zien nyei, Saa^lo^morn ceix daaih nyei singx dinc nzueic jiex, buangv nzengc zien jiem. Ih zanc ninh mbuo siang-ceix jiex nyei singx dinc maiv haih beiv duqv. Mv baac ziux Tin-Hungh mangc nor, Saa^lo^morn nyei singx dinc fai Se^lutv^mbaa^mbel nyei aengx ceix caux Helotv nyei m'daaih dongh wuov norm singx dinc, maiv zeiz buo norm, mv baac kungx benx norm singx dinc. Giduc oix daaih nyei se Helotv ceix daaih nyei. Giduc buangv nzengc njang-laangc, ninh zoux Tin-Hungh mv baac laengz cuotv seix benx dauh baamh mienh. Yo^han gorngv, Yie mbuo duqv buatc ninh nyei njang-laangc. Maiv gunv maaih baamh mienh nyei sin zaangc, Ziouv Yesu yaac bieqc mingh wuov singx dinc camv nzunc nyei. Hnangv naaic Tin-Hungh caux yiem Hakv^gai nyei lungh ndiev camv dauh ceix singx dinc nyei mienh gorngv, Zeiz nyei, meih mbuo gomv naaiv norm zaangc yie nyei biauv-dorn maiv maaih haaix nyungc camv. Mv baac yie caux meih mbuo yiem. Hnamv nyei gorx-youz aac, naaiv gauh longc jienv jiex nyei singx dinc mv baac Tin-Hungh yiem. Hnangv ih jaax hnoi nyei domh leiz-baaix dorngh kungx camv mv baac maiv maaih Tin-Hungh. Jiu-baang hnangv maiv maaih maengc. Mv baac faix nyei leiz-baaix dorngh mienh camv nyei, goux jiu-baang mienh nyei ziepc zuoqv nyei njaaux Ziouv nyei zien leiz. Naaiv se longc jienv jiex. Ih jaax hnoi nyei singx dinc se dongh mbuo nyei maengc, dongh Ziouv Tin-Hungh liepc daaih nyei singx dinc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo. Hnangv 1 Ko^lin^to 6 zaang 19 mingh taux 20 yiemc gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai meih mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei dinc? Tin-Hungh bun daaih nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo nyei sin se maiv zeiz meih mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei. Weic zuqc Tin-Hungh maaiz meih mbuo jaaix haic. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc longc meih mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Ih jaax hnoi nyei singx dinc, dongh Ziouv Tin-Hungh a'hneiv se mbuo nyei maengc, benx Singx Lingh nyei dinc, dongh taaih Tin-Hungh. Weic naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc, longc mbuo nyei sin benx Tin-Hungh nyei singx dinc, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc oc, mienh muoz-doic aac. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih nyei waac. Weic naaiv mbuo oix dingh njiec tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix fuqv. Ndaangc mbuo oix dingh, tov bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Yie mbuo hlaan jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun yie mbuo hiuv dingc Ziouv Tin-Hungh korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo dingh njiec mbuo naaiv, dingh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youh Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.